Hai teman-teman penggemar Aikatsu. Aku akan memvideokan mesin Aikatsuku. Ini adalah mesin Aikatsunya ya. Oke, aku kasih tau dulu. Ini boneka cuma pajangan doang. Ini ada botol buat diputar. Ini tempat keluar kartu. Ini tempat masukin koin. Ini tempat mengeluarkan koin. Contoh ya. Pertama adalah ini kan koin nih ya, kita taruh sini, dimasukin. Udah, disitu kita putar deh. Ini adalah kartunya. Aku mendapatkan American Biscuit. Kartu asli ya, bukan palsu. Ini belakangnya, depan. Ini juga koin. Aku akan memasukkan di sini. Aku putar. Nih aku mendapatkan cotton color boots. Kartunya Tommy ini depan belakang. Seterusnya seperti itu ya. Koinnya nih. Ini kartu aku mendapatkan red strip long tea. Jadi aku juga menjual kartu Aikatsu ya. Ini yang kembar-kembar yang ada di sini ini. Bukalapak aku menjualnya. Kalian cari aja kartu Aikatsu, pasti keluar yang tulisannya tuh email dan lain ya. Aku mendapatkan aksesoris yaitu pink polka dot ribbon. Udah. Aku mendapatkan 4 kartu. Taruh sini. Boneka pajangan taruh sini. Koin-koinnya aku taruh sini. Ini isi dalamnya. Bagus sih isi dalamnya. Coba dulu dong, aku yang bikin. Ini bukan orang tua aku loh. Oke, pertama-tama adalah masukkan koin di sini. Udah, lalu kita putar. Nah, kita ambil. Putarnya pelan ya. Aku mendapatkan Aqua Sailor Ribbon Blouse. Ini juga koin juga, dimasukin juga ke sini sama. Kita putar. Maaf ya kalau ada berisik-berisik burung, itu tetangga aku melihara. Aku dapat Stardust shirt. Ini aku juga punya ya, kembar juga. Itu kan semua yang di situ kembar. Koin. Wow, sama. Aqua Sailor apa? Aqua Sailor Blouse juga ya, sama. Langsung aja ya 2 koin. Masukin 1.
sama. Nah, teman-teman, sama ya. Ini adalah pang-plated skirt. Ini aku sudah jual di Bukalapak, harganya 20.000 satu kartu. Soalnya sekali mainnya mahal. Langsung aja ya, 2 koin. Ini emang gini. Susah. Ini ribet banget. Teratasnya aja. Ini satu dan satunya lagi. Udah capek mama ih. Udah. Ini aku mendapatkan lavender tweed dress. Yang satunya lagi aku mendapatkan black pearl short. Oke. Aku akan memasukkan 2 koin. Aku mendapatkan AGH logo fruit short pants. Aku menghafalnya loh semua kartu itu. Ini blue strip ribbon heart clip. Terus ini oke, aku akan membukanya. Udah. Ini aku tutup. Ini sisa banyak banget ya koinnya. Aduh, sayang. Malah saya. Oke teman-teman, nanti lain kali nonton video aku lagi ya. Jadi aku akan membilang video aku. Yang pertama adalah mesin Aikatsu bersama 1 sampai 6. Yang kedua adalah kartu Aikatsu seri 4 and koleksi kartuku. Yang ketiga adalah membuka paket ID card biru plus kartu Aikatsu sama mesin Aikatsu. Mesin Aikatsu apa ya? Aku lupa deh. Ini aku dapet. Ini bonekaku. Itu boneka kesayangan aku. Nih, aku akan menghitungnya ini. Aku dapat berapa tadi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Kartu ini aku jual di Bukalapak. Kalau ada yang mau beli, tinggal kamu tulis aja ya, kartu Aikatsu. Nanti akan aku buatnya tulisannya email dan ini. Like and subscribe video aku ya. Dadah.